talo fal nei foi tai au Samoan lona sfuluiva o le masino iuni o le strofi alo mai o le whaopoponga o tala lau le tio Polinisia. Mai le whaamasinonga i mulinuu na tamua le mata upu o pea ai le taimi nei lumo le whaamasinonga whaaitu malo. I le saunuanga whaapito al tamai tai whaamasino. Le fionga tala sa atoa sa anga. Whaasanga i le vasenga o le au whaasara lau matustala o lo li potia tawol manga mai lona potu whaamasino. Mai ata waile li poti al newspaper o le Samoan Observer i lo lato li potia o le lato fono tanga i tuanu o le potu whaamsino i le solua. Ai le avatua se whae unga al whaamsinonga e tatau o na avatua lo ia i luma o le whaamsinonga. I le saunoanga whaapitoa la valea le fionga al whaamsino na ia toi whaamanatu mai i le vasenga o le autu stalm lau whaasalau. O matu pala pala o le avatua le whaatua tuanga i le amiotonu. Ai wali ipotia fo iata o isi moli mausa tau mo fail whaamsinonga e pui pui. O lana whautuanga i tustala o lo o iaita iala ma aua le tuua fua iai ni isi manongi ese mai il whaamtalanga. Ia sao maami o tonu, reporting is fair, not sensational. Na ia sauno foi mo ila tona au mai whaamau ni ngai awa ia tua il whaamsinonga. Ia watu iai le whaatua tuanga al whaamsinonga. O outou ua au mai. O lo otou i loa mata upo o angia i totono le whaamsinonga. Ai o nisi tala i tuatu, e fesilingi ai le moni mal whaamaoni. Mai o le tua lalo le whaamsinonga i ali poti sao, awa ua iai pā pui pui. Ai o mata upo ua li potia, o le ao o iai le whaamsinonga. Ai o le ao o fo iai, pena whaapewheo na li potia. Na ia sauno fo i le tau o ngā luenga le au whaasalalau ia pā pui pui, e ala i le media guidelines, po o ta i ala i le ngata, o le whaamsinonga i le media ai o tangata o lo sa ili awa noa mai e sa uma. O le umane o lana saunoanga whaapitoa i le au whaasalau, ma whaatoa a mata i loa le mata upu whaawau o le asona nafi. Inisio tala mai lama le whaamsinonga o whaautua i nai le whaamsinonga mawalunga Justice Roma, le tina o ali e to lua o moli ane leo leo, e vatun pepa whaamau ni ai langolongo ili tal sanga mo le tatala o la ua itua, e a wai i le maliu o la tamaa. O le mta upu lena fongaina le amtanga o le vai sonei. O whaamauninga mana umia le whaamsinonga e au fia i se tal sanga tustusia. O le kopi o le pepa maliu mwhaamaumaunga i loa ai le sootanga wali ia i le tamaa maliu. Matoe o atu i le whaamsinonga i le aso atai au le sfreile lua se fulo uni. O le mta upu lena tato lipo ti atu mua mua e sootanga i ali i talavou. Na pu e ane e leo leo i le fale whaamsino i mulinuu i le silia malvai aso talwai peitai. O le tuliloa leo leo na mawane ai whala au whasaina wa upenga matautia la au malo simpul whana. Ita wal mangal mta upulea wato eva tuai i la lol va inga leo leo pe teli kalolo mo kalolo le malie ma ise to alua ya Peter Yando vesasi o pe terum lontu whanga lea enga. Ina watalia Justice Romal tal sanga leo leo mo se taimi ta pena umane ai alanto whamamonga ma to evala wale mta upulea le vai so FOU lua tolu uni. Mai lama le whaamsinonga wa tatala i tualeli o tiota wa tolu lua tau sanga o le au waa ma tā vita whaftai lua tasi tau sanga o mangyangi i la lo tutunga ina wola te ena o la molianga i so tanga i whala au whaasaina. O molianga o tiota wa i le umia o le aisa tasi tesimal fitu ono kalama umia o mali wana i tolu lua tesimal wha kalama. O lana te eu whaamawina le whaamsinonga mwhaatulanga i le aso lua 5 o Novema e whai ai le whaamasinonga. Ai o tuunga ia nofo pea i le au waa, saini leo leo i o whenga wha alua le vai aso, aso lua ma le asfraile au le ital sulua i le awa uli. Ma aua, ne itoe mōli atu ise soli tu la fono. Ai o le li o tāvita whaaftai lo ia te e fo i mōlianga uma leo leo le umia o le 5 ma le awhasika le ti maluana. Ma ua atofa fo i le aso lua 5 o Novema mō lona whaamasinonga. Ai o whautua e nofo i mangyangi, saingini le ofisa o leo leo ia pia ia solua maas falaile, a o le ital sfulua i lea wauli. O le whae ungol masino me, le na mawai masini po eata o lo wha api i po moli, i au tafo le awala ngao i o inga la ua nei o tuua i ai i le tu lei o le whaatawina o le aisa i le marketi a. Aita o le mangol whaamsinonga nafi e lua moli maua leo leo lo naiva ma le sefulu o mai ai la vana nafi i le asalulu sfulvalua uni a la moli mau. O tau ofe ta alonga tamua, matupu o la right, o tau ofe sana no foi si umu la ingolon to lua le taimi o fasilingia. O lana moli mau sa wha pa anga wha whai wha to anga povi. Matupola,
Ai sa ia vai ai ia Samuelu. Ai o tupuola o le mataisi umu sa nofo i Australia a sa ta ilua vai asa masau i Samoa e pe ona ia whaamtala le whaamsinonga. Pe ta ina moli mautau ofe o ia e whaila na la fumanu o maumanga masa nofo fo i si umu i le tausanga lua o ta silua lua o lua tolu i le aingolon to lua. Mai na te ilua Samuelu mamasani ai foi. E ia ta o lua o ta sivalu. Sa iei Samuelu i si umu e o lava lua o lua tolu. Samuelu sa no fol falo tupola e amalanga tupola na moli leo Samuelu masivai i malolo le lei. Ma lu olu tasi ile lu olu tolu sa ia ilo ai sivai. Ai o Samuelu stanga lue malo si e ilo fai ele tise ma insinia e iei tu le lei mai tu le lei ai o stanga te pepelo. Ma lu olu tolu lana moli mau oni mea fafau. Peitai na faamna tuane ele loia tautala i mea na eva ai iai ele oni o manatu. Ma ia whaamtala leo o atoa pulea ia ia anuali lua o lua tolu. I le whale o tūpuola, wo ese Samuelu masivai, wo i le isi mea, ai wa umala lato ngā luenga, ai wala tafa whao ai male uso o tūpuola o mano i le whale o tūpuola, ma amatai lo na tala noa le moli mau i atau ofe, i tala whaalongo, ma whaasalave i atu e nate le amane ni tala whaalongo, e pei ona ia whaamatala, tala whaapea, oni whaamtalanga nā whapulea ina whai atu ina ua tau nuu il whalo tupuola. Mato e whaamanatua ne ai, ele whaamasino judge talasa, ile au whaasalalau, le whaasalalau na o mea i te tawana li poti. Mato e whaamanatu fo i le lo ia leo leo ilana mōli mau, e tau na o le tala whapulea ai le o isi tangata. Tau le se fulu lua e to e whaawa o tuai tato mōli mau. Pei ta il whaamsinongo le soe tūla i ai le isi mōli mau fo leo leo. Ai o tala na o le nei tūla.